Fabiano Silva da Consensao przed KSW 34. Wraz z nami tłumacz, który oczywiście tradycyjnie pomoże nam w przetłumaczeniu naszego brazylijskiego gościa. Przede wszystkim moje pierwsze pytanie. Jako doświadczony zawodnik z wieloma walkami na pewno dostrzegł, że Artur Sowiński nie klepie pewnych technik, a Fabiano oczywiście lubi parter. Então, como lutador, muito experiente, você já viu que o seu oponente, Arthur, ele não bate muitas posições no chão. Então, o que você pode dizer sobre isso? Ah, é muito relativo, né? O jiu-jitsu é muito relativo pro MMA. Mas eu vim pronto para tudo. Eu vi que ele é um atleta bastante duro, ele não gosta de ceder as finalizações, mas eu vim pronto para isso. Então, eu vim pronto para lutar com ele onde ele quiser. Para mim não importa se vai ser na trocação, se vai ser no jiu-jitsu, no chão, no wrestling, não importa o que eu vou ter que usar. Eu tô preparado, eu vim pronto para tudo e eu vou vencê-lo. Wszystko zależy. Przyjechałem przygotowany na każdy aspekt walki, dlatego dla mnie to nie obchodzi mnie to, w jakiej płaszczyźnie będziemy się bić, ale przyjechałem po to, żeby z nim walczyć w każdej i wygrać z nim. Czy jest przyzwyczajony już do walki z... Znaczy, domyślam się, że jest na przestrzeni tych wielu lat i tych kilkudziesięciu walk, które stoczył, że mierzył się z wyższymi zawodnikami i czy w jakiś sposób ten wzrost Artura Sowińskiego, który ewidentnie będzie wyższy, robi dla niego różnicę? Então você está acostumado com a luta, com os lutadores mais altos de você e se isso não vai ter problema para você, vai fazer problema para você? Não tenho problemas, eu já estou bastante acostumado, sempre lutei com atletas mais altos que eu, então assim, o costume de altura, eu treino com atletas mais altos que eu, é difícil encontrar alguém da minha altura para lutar, para treinar, mas assim, a altura não será problema nenhum, já estou acostumado, já lutei com atletas muito mais altos que eu, então assim, para mim, eu acho que o que passa de mim, para mim não importa. Uhum. Jestem do tego przyzwyczajony. Trenuję z zawodnikami, którzy są wyżsi ode mnie. Tak naprawdę trudniej znaleźć zawodnika, który jest mojego wzrostu, bo trenuję z wyższymi i to, że Artur jest wyższy niż ja, to w ogóle mi nie przeszkadza. Dlaczego po niemalże 10 latach kariery to będzie, zdaje się, druga walka dopiero poza granicami Brazylii? Niedawno była pierwsza w Stanach Zjednoczonych, a teraz w Polsce, w Europie. Então você lutou depois de 10 anos só lutando no Brasil, depois você foi para Estados Unidos e agora a sua segunda luta aqui na Polônia. Então o que você pode dizer sobre isso? Ah, realmente, passei muito tempo lutando no Brasil, né? O Brasil foi minha casa por muitos anos, mas assim, estou muito feliz por ter conseguido lutar fora e mais feliz ainda agora pelo KSW ter me dado essa oportunidade de poder estar lutando aqui na Polônia. Espero passar muito tempo aqui e de preferência como campeão, né? Como campeão do KSW, para mim é uma honra e você não imagina o quão feliz eu estou aqui. Eu estou tão feliz que eu não estou nem preocupado com perca de peso, nada disso. Só o fato de estar lutando aqui, eu já estou muito feliz. Então, assim, trabalhar duro, eu já trabalhei na academia. Então, agora aqui no KSW eu vim me divertir. Tak, bardzo długo mieszkając w Brazylii, walczyłem w Brazylii i jestem ogromnie zaszczycony tym, że mogę przyjechać tutaj do Polski walczyć na KSW. Bardzo ciężko trenowałem do tej walki i jestem podekscytowany tym, że mogę zawalczyć tutaj w Polsce, że zmierzę się z Arturem o pas. Dlatego no, jestem po prostu bardzo podekscytowany tym, że mogę tutaj walczyć w Polsce. I dziękuję również KSW za to, że dali mi tę szansę. Czy ksywa Apilidu Jacarezinho to jest taki, można powiedzieć, ze względu na szacunek do jego, bo on jest wychowankiem Ronaldo Souzy Jacare, czy to jest ze względu na właśnie taki szacunek, czy po prostu jest jakaś głębsza historia w tej jego ksywie? Então, seu apelido é Jacarezinho, então isso é por honra por Jacare, ou tem outra história sobre seu apelido? Não, realmente o meu apelido é por causa do Ronaldo Jacaré, Ronaldo Souza, né? Quando na época que eu comecei a
Eu comecei no jiu-jitsu, então assim, o pessoal falava que meu jogo de jiu-jitsu era muito parecido com o jacaré. Um jogo sempre pra frente, um jogo agressivo, finalizador. Então por isso veio o apelido de jacarezinho, graças a ele. Então assim, realmente é por causa dele. E eu me sinto muito honrado por ter esse apelido. Mm-hmm. Tak, to właściwie dzięki niemu mam tę ksywkę, bo na swoim pierwszym treningu jiu-jitsu zachowałem się dokładnie tak jak on, zachowuje się w klatce. Zawsze idę do przodu, zawsze szukam wykończenia, dlatego tak, dzięki niemu nadali mi ksywkę Jacarezinho. A czy chciałby bądź mógłby się odnieść do walki właśnie Jacare z Vitorem Belfortem, która będzie w maju? O que você pode dizer sobre a luta que vai ser no maio entre Vitor Belfort e Jacare? Jacare vai ganhar. Simples, não importa se vai ser na trocação ou no chão, porque jiu-jitsu e jacaré ninguém precisa falar nada. Jacaré é o melhor no jiu-jitsu. Mesmo depois de parar de lutar jiu-jitsu, ele foi eleito o melhor lutador de todos os tempos. E na trocação hoje, assim, eu treino junto com o jacaré. Eu vejo o jacaré trocando. Você vê o jacaré trocando, você se assusta, entendeu? Ele troca na parte de boxe, ele faz de igual para igual com lutadores da seleção de boxe. Então, o que mais pode falar? O jacaré vai ganhar do Vitor, não importa se vai ser em cima ou embaixo, ele vai ganhar. Claro. Tak, zdecydowanie nie będzie miał problemów Jacare z wygraną, bo jego jiu-jitsu jest najlepsze w tej kategorii wagowej. Nie ma sobie równych również w stójce, bo nawet mimo to, że przestał trenować jiu-jitsu, dalej jest świetny w tym. Tak samo w stójce. No, ja trenuję z Jacare i widzę, jak dobry jest w stójce, dlatego jestem pewien, że wygra. I nieważne, czy będzie to w stójce, czy w parterze, wygra bez problemu. I na koniec chciałbym jeszcze zahaczyć o ten wątek jiu-jitsu. Pomimo, że Artur jest przekrojowym zawodnikiem, to jednak chciałbym go zapytać, czy porównując umiejętności Klebera Koike, z którym Artur się zmierzył, do umiejętności Fabiano właśnie, czy Kleber był jego zdaniem lepszy bądź gorszy w parterze niż Fabiano? Então, o último adversário do Arthur foi Kleber Koike. Então, o que você acha sobre seu jiu-jitsu e comparando com Kleber? O que você acha seu jiu-jitsu melhor do que do Kleber? Então, eu vi a última luta dele, né? Eu vi a luta dele com o Kleber. Então, assim, eu achei que... Acho que faltou um pouco mais de vontade pro Kleber. Não é que eu seja melhor que o Kleber, mas eu acho que eu tenho um jiu-jitsu mais agressivo, um jiu-jitsu mais pra frente, entendeu? E tenho ótimos parceiros de treino que me obrigam a dar 100% o tempo inteiro. Então, assim, de parceiro de treino eu tenho Ari Farias. O Ari Farias, campeão mundial várias vezes de jiu-jitsu, entendeu? Tenho Fabiano Soldado, tenho Diogo Silva, tenho o Otto. Então, assim, eu tenho os melhores treinando comigo. Se eu tenho os melhores, então eu também posso ser o melhor. Para você ser o melhor, você tem que treinar com os melhores e é isso que eu faço todos os dias. Widziałem ostatnią walkę Klebera i nie mogę powiedzieć, że jestem lepszy niż Kleber, bo to wszystko zależy od tego, jak pójdzie walka, ale trenuję z najlepszymi na świecie, dlatego żeby być najlepszym na świecie, trzeba trenować z najlepszymi i właśnie to robię. I jestem zdecydowanie pewny swoich umiejętności jiu-jitsu i wiem, że wygram. Ei, muito obrigado. Parabéns. Obrigado. Dziękuję. Spoko.